Selamat hari Minggu. Horasma dihita namban dohoti permingguan di Bagas Joro HKBP Mampang Prapatan lumobi dihamu natongon obas sondope mandohoti permingguan di Bagas Joroon. Tuhan mamasu-masu. Minggu tasaderion ima minggu trinitatis doho topik manitikon tahun para sirohaon sian Jehovah. Tapahom mahita martangiang nahom mahita. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 148 ayat 1 ayat dulu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Wida Tuhani hudul di atas habang sanatibo jala namar mulia, jala akarabu ni pakaianna maggohi Bagas Joro. Jojong di atas suru-suruan serapim, jala masijauan manasida songonon. Nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Zebaot, gok hamulionna liat portibion, haleluya. Haleluya,
martangiang hita, ale debata sitolusada, debata ama, anak dohot to di parbadia, nama dok maliate ma hami tuho, ala di topa, di palua, jala di parbadiai hohami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi. Saya ramoti mahami, di bagasan parmaraan dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami di hasusudan ni bohal nami. Tuharajonmu na di banua gijangi, ase disipu jon nami ho marhite-hite roha dohot hata nai baru. Amen. Marede hita. Tatangihon ma patik ni debata sian Lukas bidopat ayat 10 lalu saat ayat 10 sia. Songgop do tu au to dini Tuhani ay dimiahi doau mabuan barita nauli tuakan napogos. Disuruh doau mamaritahon tuakan natarhurung asa malua tuakan nama pitung asa marnida paluahon akan naginosa gosa. Mamaritahon ton para sirohaun ni Tuhani. Ima sahatna atong rap magidugogo mahita mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Marende hitna. Nalo
tima dosata martangi yang hita. Ale Tuhan debata pargogo na soha tu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu nabadiai. Alana targogot hami marningot dosa nami. Say marasini roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate. Namanaik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asi maroham di hami. Saya patotong ma di hami roha hamoleteon tuho. Oto di parbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho mangani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha. Say unang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale debata ama anak dohot tod di parbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Adong do dihita sintuan ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Di banheni tarbahin ibana do panguluhon ro di ujungna akkana sadok ro tu debata marhite-hite ibana. Namangulu do ibana totong asa ditangyak kon nasida. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Mared dehita. Jesus tutu Raja na burju Say paluan dinami sian pardo saon nami pasu-pasu be hamion sude say parbadia say totong raja aleto di parbadia rohanami asaria maoloy hatam hobar roha. Tatangion ma hatani dibata turpuk epistel di hari mingguon imasian Rom bidu 5 ayat sada 1 ayat 5. Rom bidu 5 ayat sada 1 ayat 5. Tajahama marsoring-soring. Parbueni pamitorion nasian haporsiaoni. Asadung dipitori hita dalam haporsiaon mardame mahita dohot debata marhite-hite tuhatta Yesus Kristus. Laos marhite-hite ibana do saut masuk hita tu asini roha hajung jongata nuaeng dalan haporseaon jala tapar hatua do dirita marningot hasangapon ni debata na itahirimi. Alay lumobis yan ni dope ay tahalason do nang akka haporsuhon ala taboto di hihorhon haporsuhon nido habengeton ni roha. Jala dihorhon habengeton ni rohaido hatuaon jala hatuaon ido mangorhon pakirimon. Aledang namurak hita bahenon ni pakirimoni. Alanunga diusayon tu bagasan rohata holong ni roha ni debata marhite-hite to di parbadia naung di lehon nai tu hita. Ima sahatna
Martua dua kona tumangion hatane di bata jalan nau peopsa. Amin. Marende hita. Tidak kon maha porseot tai songona hina tidak kon nidongat ta saha porseon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogono soha tudosan na tumo palangit dohot tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sian todi parbadia adorang soa bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahu hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai paragogona soha tu dosani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate hau porsea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabegema titing ni huriata. Tabegema titing ni huriata di bagasan mingguon. Na parjulu guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu trinitatis do topik maniktikon taon para sinirohaon sian Jehovah sian Yesaya bid 20 sada ayat sada 1 ayat sia
na paduahon padidion na badia. Di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025 naing patupao do padidion na badia. Pinabiotohon tu suderuas ni Huria HKBP Mampang Prapatan akan atoras na naing mabuan ni anak kon na majalo padidion na badia. Asa pasuraton ni anak kon na marhite na majalo jala mangisi formulir padidion na badia na pinarade ni Huriatta. Na patuluhon pendaftaran parguru malua tahun ajaran 2025-2026. Pinabotohon turuas ni HKBP Mampang Prapatan nunga dibuka pendaftaran parguru malua tahun ajaran 2025-2026 turuas naneng mendaftar nagabe peserta ima ruas ni Huria naung saya pasidukon sekolah minggu dohot mangisi formulir na jala mabuan fotokopi surat tardidi akte lahir jala di pasahat matu situawik nabe paling lambat di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025. Jala di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025 naing patupado pertemuan calon parguru malua tahun ajaran 2025-2026 rap dohot na toras dohot na mengajari na paupaton na modding. Di hari Sabtu tanggal 14 Juni 2025 nunga marujungolu nyonya Manalu Dwi Antoro 30 tahun tubuh tanggal 25 April tahun 1927 alamat Jalan Mampang Prapatan Pitu RT 10 RW Tolu Tegal Parang Mampang Prapatan Sian Week 2 Jala Sadarion Minggu 15 Juni 2025 di Patupado Parmingguon maringanan di rumah duka na niuluhon ni Situa Res Roberto Sinurat Dohot Situa Paul Manalu ditaruhon tu udean Sadarion Minggu 15 Juni 2025 di TPU Kampung Kandang tabuama di Tangyangta asatu hatta na mangapuli keluarga na tininggal honna na palimahon jadwal ibadah tengah minggu diberitahukan bagi jemaat warga jemaat HKBP Mampang Prapatan dapat melihat jadwal dan pelayan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mampang Prapatan yang terlampir di dalam warta naponopon pertangyangan week di hari Selasa tanggal 17 Juni 2025 mamukwa pukul 10 sia tulu puluip patupado parmingguan week di Wiksada nama jabui keluarga Hasiahan Buru Pardede di Patupa di GSG week tolu nama jabui keluarga Situa Hasinaga di Konsistori week 5 nama jabui keluarga Nyonya Purba R Buru Samosir di Jalan Haji Matasan nomor 61 Kebagusan Pasar Minggu rap mahita madohoti pertanyaan secara khusus ruas ni Wiksada tolu dohot 5 papituhon persembahan diakoni Sadarion Minggu tanggal 15 Juni 2025 di Parmingguon pukul pitu dohot pukul sia tulu pulip pasahatot tado tupak tu ulaun diakoni Huria di bagasan amplop diakoni tapasahat ma ditiki marsijalangan dung sipul Parmingguon ia bolon nisi sarihonota tu laun diakoni Huria di tahunon 20.250.000 hatorangan di program dot anggaran diakoni boy mata bereng di titing na pawaluhon pembekalan ama HKBP Mampang Prapatan di hari Jumat saat hari Minggu tanggal 10 saat 15 Juni 2025 nunga di Patupa do pembekalan ama HKBP Mampang Prapatan maringanan di Cipanas Cianjur Jawa Barat na niuluhon ni Padita Robert S Pandiangan MTH na pasiahon donor darah seminar dan pemeriksaan kesehatan Hobartu program seksi kesehatan diakoni dohot kegiatan gotilon dohot tahun transformasi di Patupa do aksi sosial donor darah di hari Minggu tanggal 22 Juni 2025 pukul sia 1.11 tulu puluip maringanan di ruang sekolah minggu diuduti seminar kesehatan dohot pemeriksaan kesehatan ima gula darah kolesterol asam urat pemeriksaan kepadatan tulang pukul 12 saat tunasidung maringanan di gedung serbaguna pinabotohon tusude ruas ni HKBP Mampang Prapatan naneng madohoti kegiatan non asabui mendaftar marhite link nadong di warta jala menghubungi panitia Situa Dr. Luciana Burupak Pahan Nyonya Butar-Butar Lia Boru Semangunsang Situa Romida Boru Siringoringo
alani dipangido persitutuan ni ruas HKBP Mampang Perapatan na pasapuluhon bazar kategorial perjulu remaja dalam rangka mendukung salah satu program kerja remaja yaitu retreat yang akan diadakan pada hari Selasa sampai Kamis 1 sampai 3 Juli 2025. Maka hari ini Minggu 15 Juni 2025 akan diadakan penggalangan dana dalam bentuk bazar setelah ibadah pukul 9 dan pukul 9.32 sekolah minggu dalam rangka mendukung salah satu program kerja sekolah minggu yaitu Bible Camp yang akan diadakan pada Kamis sampai Jumat 26 1 22 Juni 2025. Maka pada hari Minggu 22 Juni 2025 akan diadakan penggalangan dana dalam bentuk bazar setelah ibadah pukul 7 dan pukul 9.30. Pasapulu sadahon Bible Camp Sekolah Minggu HKBP Mampang Perapatan di hari Kamis 1 Sabtu 26 1 22 Juni 2025 maringanan di Villa Biru Pancawati Bogor naing patupado Bible Camp Sekolah Minggu HKBP Mampang Perapatan khusus anak kota Sekolah Minggu kelas 1 SD 1 kelas 7 SMP dengan biaya kontribusi 150.000 per anak. Pinabotohot tu sudah anak kota Sekolah Minggu kelas 1 SD 1 kelas 7 SMP asa madohoti kegiatan ini dot mendaftar diri marhitiling na adong di warta jala menghubungi guru sekolah minggu masing-masing horong pasapuluh hon retreat remaja HKBP Mampang Perapatan di hari Selasa 1 hari Kamis 1 Juli 2025 maringanan di Pondok Remaja PGI Cisarua naing patupaudo retreat remaja HKBP Mampang Perapatan dengan biaya kontribusi 150.000 rupiah per anak. Pinabotohon tu sudah remaja asa madohoti kegiatan ini dot mendaftar diri marhitiling nadong di warta jala menghubungi panitia Farley Silalahi na pasapuluh toluhon pendataan pernikahan keluarga muda sesuai hasil pembekalan Parhalado tanggal 12 Mei 2025 dan sermon Parhalado di hari Kamis tanggal 5 Juni 2025 tentang mengadakan pelayan bagi jemaat atau suami istri, maka akan diadakan pendataan pernikahan keluarga secara khusus usia pernikahan 1 sampai 5 tahun, dohot 6 sampai 10 tahun. Dimohon kesediaan jemaat untuk mengisi Google Form yang akan dibagikan melalui week masing-masing. Pasaplopaton Konven Distrik Walu HKBP DKI Jakarta di hari Senin tanggal 16 Juni 2025 pukul 10 WIB di HKBP Suprapto di Patupado Konven Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Konven nani dohotan ni pelayan penuh waktu dan keluarga, pendeta pensiun dan keluarga serta Ina Sarfat Obartusi Borhat Dopat Dita Dohot Resort Dohot Padita Fungsional beserta keluarga Madohoti Konveni. Pasap 5 hon retreat ama HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di hari Sabtu 1 hari Minggu tanggal 21 22 Juni 2025 nang di Patupado retreat ama CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di Kinasi Resort Caringin Bogor Hobartusi Sian Gereja Borhat Matulu utusan ama HKBP Resort Mampang Perapatan pasap plonopon ruas namar sahid tabuama di bagasat tangyang ta akaruas namar sahid hatani debata pasaha madalam mutu jahu bajalah posi ibana asa ibana paturehon dibuat sian pesalmen bidu tulu berpitu ayat 5 pasap puluh pituhon namar ulang tahun Parhalado dot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas niuriata namar ulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani debata di tangan nasiamur do kajang niumur jala di habirang nado hamoraon dot hamuliaon sian poda bidu tolu ayat 10 pasap puluh waluhon namar ulang tahun pardongan saripeon Parhalado dot ruas pasahaton selamat ulang tahun parsaripeon turuas ni huriatan namur ulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani di bata alai di jolo ni saluhutna masih hawolongan situtu mahamu ai dihukupi hawolongan ni rohaido godang dosa sian sada Petrus bid 24 ayat walu
pasapulusiahon parepengon terlampir. Akapelean hamoleateon dot nasing nasojinaha di titingon taidama di harotas acara nadong di hitabe. Songonima titing ni huriatta di bagasan nasa mingguon tuhat tama mamasu-masu. Merendehita huhut tapapungu pelean sadaa dohot sadabe. Haleluya.
tanah sumurung sian salut naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuk kama bibilta turpuk jamita di minggu Trinitatis di bagasan Tikyon ima natar surat di Yesaya bid 21 ayat sada sahat rodi ayat sia hujahahon ma di tonga-tonga ta jonok nama tiki hatuaon ni bangso ni debata songgop do tuahu toddi ni Tuhan Jahoba ala naong miniahan ni Jahoba ahu mamaritaho barita nauli tu halak nadangol marsuru au pauli-uli halak parrohana bojok manitikon haluaon tu halak natar hurung doho tu halak natar rate buhani hurungan manitikon taon para sinirohaon sia Jahoba dohot ari partu bolon ni debatata mangapuli salhut halak namarsak roha laho paicahor rohani halak namarsak di Sion mangalehot tunasida tuppal sikat ni sirabun miak las ni roha sikat ni arsak ni roha ulos na marhadohoan sikat ni toddi na tahuton gabitar goar na sida hariara hati goran suasuanan bahen puji-pujian di Jahoba jadi nasida paulihon akanong leleng tarulang akanong tartabat di Narobi nasida muse pajong jokot doh pai baruhon hutan na tartaban akanong tarulang marsudut-sudut jadi halak ruar jongjong marmahad durbiana jala akka anak ni halak sileban pangulamuna doh tukang porlak anggur muna alai anggo hamu targoar kamalim ni Jahoba parhalado ni debatata dohonon na tuhamu sinamo ni akabang soparbegu panganom muna jala hasangapun nasida do soluhom muna sikat ni hauraham muna na selaon jalomu silopit jala ali ni haileson marolopolop nasida di pertalian nasida di baheni silopit do tianon nasida di tano nasidai ikon maruli las niroha saliling-liling na dinasida ayahu do Jahoba na holong roha di hati goran alay na magigi mida tabat-taban pangarupaon say lehonokku do upa nasida di bagasan hasitongan jala pahotokku tu nasida padan saliling-liling na jala tarbarita di akabangso perbegu pinopper nasidai jala anak nasida di tonga-tongan di akabangso sudi halak na marnida nasida tadon nama nasida do pinopper nina pinasupasu ni Jahoba ima sahatna dita salutna na deholongan di bagasan Yesus Kristus sadarion ima pesta hasi tolu sadaon manang Trinitatis sada do debatatta ale di bagasan tolu ulaon jala diturpukon amang dot inang di papatar mah hasi tolu sadaoni jadi hasi tolu sadaoni haroron itu diperbadiai, ulang itu diperbadiai, dada hola di padan baru ibana di papatar, alai do di padan Narobi. Jadi diturpukon molo didok songgop do tua utot dini Jahoba on ala panurirangion taringo tu Yesus Kristus doon. Jadi panurirangion taringo tu haroron ni Mesias, baga-baga taringo tu haroron ni Mesias, hata ayat sada dot ayat 2 omma na dipasahat ni Tuhan Yesus ditiki di bagas coro di sinagogi Tuhan Yesus ditoro ni dijolo ni akana toropi di papatar Tuhan Yesus songgop do tua utod dini Tuhan Jahoba di somata patar amang dot inang Yesus anak ni debata didok songgop do tua utod di nise tod dini Tuhan Jahoba jadi tod di Yesus anak ni debata dohot Tuhan Jahoba Allah hasi tulu sadauni sada do debatata ala ditolu ulaon debata nama noppa langit dohot tanon ala dung badabu jolma tu bagasat dosa rodo debata lao manaluhon musuh manang alo nasobui taralo ni jolma ikon adopan di Tuhan Yesus do ikon adopan di debata do sisi ni penderitaan manang si taonon ni jolma hidup benaro Tuhan jolma Tuhan Yesus jala ditaluhom mahamatiani
monang marhite haheheon manaik matu banua gijang puasa ko manaik ala sia gijang do harorona alai Roma Tuhan Yesus di Roma dang na tadi konon nahita rodo ibana marhite tot di parbadia nuai nu ngasi kopi amang dot inang ima hasi tulusadan manang trinitatis hidup benna ikon suadu di bagasa rohata terlumubi sudut akan oposo ketritunggalan Allah. Tuhan kita hanya satu, Tuhan kita hanya satu Esa. Di hita salgutna molo di topik minggu di bagasan tiko di topik jamita di papatar dodisi ima memberitakan tahun rahmat Tuhan manang manitikon tahun para sinirohon di Jehovah hado para sinirohon di Jehovah. Jadi molo didok tahun rahmat Tuhan manang para sinirohon di Jehovah ima menyangkut manang marumakon pemulihan narosia dewata pemulihan pangapulion hai baruon na di papatar marhiti Tuhan Yesus Kristus. Jadi di son amang dot inang di papatar dot hita bohado pemulihan napi natupan di debata di tonga-tonga ni parngoluata marhiti turpokon di papatar doi bangsa Israel dung haruar sien habuangan dibuat debata nasida sien habuangan Babel dibereng nasida ma Jerusalem hutan na salilingon na dipapuji-puji alenga marokso bahkan piala perangkat-perangkat laho marsubba manang beribadah nung nga dibuat isi mabuat ima akan nagogo na mabun nasida tu Babel jala dibereng nasida madang adong bihanguluan karena ekonomi juga hancur mereka harus memulai bagas nasida pe ikut dipauli bahkan suasana juga tidak nyaman ala dung haruar dung dibuat nasida mulak sen habungan Babel ternyata adupan nasida dong se penjajahan asing jadi merudut-urut di bana hidup ben nasida getir takut bahkan sepertinya kehilangan harapan bohaman waing mulak anggo impian ketika kembali adalah mereka akan sejahtera kembali tapi olan adong penjarahan sasi tongna ngaruh bangsa dan lebih madok bahwa Allah mereka sudah kalah. Jadi di situasi songonima roh masih Jesaya di dogma turpuk di bagasan tikion songgop do tuau tod dini Tuhan Jehovah ala nong minyahan ni Jehovah maritahon barita nauli tu halak nadangol marsuruau pauli uli halak perrohan na bojok manitikon haluan tu halak na terhuru do tuhala natarate buah ni hurungan. Jadi disonggopi panahit do nasida. Panahit na dia mei panahit pamatang do jiwa. Jadi terhurung bohaman waing orang-orang yang terpenjara danong bersemangat. Ala di satu sisi ditekan do nasida tetap. Di satu sisi dang bebas nasida dang bebas nasida mersubah di bagas corei. Jadi di satu sisi ekonomi mereka harus mulai dari awal. Pembaharuan yang mereka impikan ternyata mereka harus mulai dari nol. Hidup benna molo tabayak kon nang amang dot inang molo songona nang si Jesaya hamuna udul nang amang dot inang bangsa Israel na tertekan nama made sudah ngalong biharapa be dungi di titik komo pembebasan nina karuar sen hurungan nina semangat baru dipapulik debata diberikan pengharapan bahwa bagaimana Allah bersama-sama dengan mereka. Allah ni dua mang dot inang marhiti hatan di debata di bagasan tikyon adong mamanang napiga nanang pasahaton na tuhita salhutna na parjolo amang dot de inang di papatar turpukod dot tuhita radido debata paluahon radido debata mangurupi jala radido debata makilala si taonotta ayat sada dohot tua naking di patiki suara ni Tuhan Yesus tue na papatarhon bohado haradion ni debata marhite Yesus Kristus makilalahon si taonotta Allah hibana mangurupi hita jala
Yesus boleh dan mau manariho kita, mabuah kita tulas ni roha. Adong haluan, adong kelegaan. Ditiki di jahat Tuhan Yesus on di badan baru taboto doamang dot inang 500 tahun jangka sian Jesaya tu badan baru. HP nunga disurirak konon pamasaun ni debatama pemulihan ni molo tabereng sian jangkawan ni waktu macai leleng situ tu molo hita ngabosan ngamarsak alenang pe amang dot inang jangkawan na leleng kepastia don sia debata alani dipaingot do hita adong do hamolon adong do sitaonon adong dona pergumulan na taadopi alenarikot amang dot inang bohado haporsyota hot melekat tu debata haporsyatai unang ma setipis kulit ari malang setipis kulit dang pola dohonon setipis kulit sangge-sangge ale unang ma setipis kulit ari buasa bereng du bagak kulit tahun halus dia kana halus kulitna ala semerhembodi manang ala saya dibain pemutih manang na glowing ale molo luk ke ibana hola terkelupas kulit nei mermudari dui jala hacita dui adong doha porsion ni halak Kristus songoni adong hola ru masalah dia dopi hola digoit dopi ibana soina mahacik na pakilalanna mertebuni marungut-ungut tangis hairana sodong be pakirimon alai dia rahut duhit amang dot inang kita harus memiliki iman yang sesungguhnya hera labangi tatad dedot helabang tatad dedoate paku jadi paku ima diibaratkan tadok komajo songon labangi alai atuk-atuk manang martili ima songon penderitani molo lam diatuk labangi lam masuk ibana lam kuat lam diatuk lam kuat lam masuk tuagasan lam kuat manang aha petagatuk kotusi manang tagatuk kope buban na berat ale molo nunga sape manancap ibana dang buka be alania alanga manancap jadi molo haporsion ha Kristen nasasitong na ikosoni manian molo lam ro ha moloni molo lam diatuki molo mabek kita lam herana gabe herana marsahet kita ikol lam kuat maniak kita lam kuat alania ha alani Tuhani gabi boy mahita bergantung lam bergantung kita Tuhani naking amang dot inang di Roma 5 ayat sada sahatro di ayat 5 dipaingot dohita penderitaan kesengsaraan itu menimbulkan ketekunan itu menimbulkan kegigihan itu menimbulkan tahan uji itu menimbulkan pengharapan nina jadi molo lam adupi hamolon adong ai amang dot inang persolatakan dang holan sada terkadang roda sada rodo musena sada adong do hamolon pergumulan di tongani keluarga adong do pergumulan di tongani perkerijuan adong do pergumulan di paradato pekan jisada hita sahalak kita ale buido na dihaliangi pergumulan non manang hamolonok kita olo do mabek kita sipata mang dot inang gale sepertinya tidak ada harapan ala di pengot hatani di batama di bagasan tikion ikoni dalam papitaho kita ikoni mabek kita molosongon emas di dokon lampita lam murni ibana jadi permasalahan pergumulan yang kita hadapi sesungguhnya itu membuat kita murni semakin murni isedu hita marsigatun amang dut inang di hatani debata di Yohanes 10 ayat 10b didok aku datang supaya mereka mempunyai hidup dalam kelimpahan jadi dalam kelimpahan boleh dok kelimpahan merlubi-lubi kan
molo berlimpah-limpah, bahkan cukup untuk dibagi-bagi. Omma kepastian dilihat di bata tu kita. Di olo di bata paluaho kita. Olo di bata mengurupi kita. Olo di bata makilalau si taunota. Allah mau bersama-sama dengan kita. Jadi diturpukon di ayat tolu lahu pai cahwar rohani halak na marsak di sionina. Jadi marsak bahkan di dok amang dot inang mereka memakai kain perkabungan. Jadi nasa dia duitan waeng rikok mesti dipalua. Mulai dok kain perkabungan kan tanda dosa dui. Ngada di bata mangurupi hita. Marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus olo do pasayo dosata. Lapatan na amang dot inang jaminan penyertaan itu diberikan kepada kita. Dan itu cuma-cuma anugerah kasih karunia Allah, bahkan ketika itu diberikan kepada kita itu menjadi bagian dari penyertaan Tuhan. Didongani de batado ita, diurupi de batado ita. Do bennakan amang dot inang jamitana dari minggui ditiki di dok Tuhan Yesus nalau mau tuban wagijang alai dakku tadi kok kamu sahalak muna nina di Yohanes 10 pati tua kasihan nai alai na suruhku do todi di dok todiha na mangurupi roh yang akan menolong kita. Jadi tang sahalak kita tohodo amang dot inang secara fisik dang paju pabu hita dok de Yesus alai todina dilehot tu hita diusai hot tu hita dang dipercikan dang otik godang do dilehot tu hita aima bukti ni padonganion di debata tu hita alani do iman yang sungguh bukan sekadar mempercayai sesuatu tetapi mempercayakan diri sepenuhnya kepada sesuatu yaitu Tuhan. Di bagasa Tuhani hita jala Tuhani di bagasa kita ujung namang dot inang di perdalanan ningolutta dang murah-murah hita medili dang murah-murah hita marungut-ungut moloro akka masalah molo tasukku dirita di bagasan tikion amang dot inang molo sipata marsitawono kita iko koreksi do hita boido na persolani boido persolanani alani pabehenata upani ni pabehenata ke upani kesalhata ipe molo koreksi hita rotu debata mangidu hasisan di dosa dilihat debatado dipaingot kita di bagasan tikion molo tumpe amang dot inang marsitaono kita molo alani Tuhani donot tama mau liate buasa ngambar sitaonon HP dohono musim mau liate didok di 1 Petrus 2:20. Tetapi jika kamu berbuat baik dan karena itu kamu harus menderita, maka itu adalah kasih karunia. Itu adalah kasih karunia. Jadi amang dot inang somal nakan mulak karena perkerja di kantor. Malang di dia petahe. Sayolo dona dia suguhon. Dicemberui. Nganaing naik tugijang HP dipotong, ditilep, ditikung. Bah sono nama HP hami alania persiang. Ale tengok mahatani Tuhan di bagasan tikion. Tetapi jika kamu berbuat baik dan karena itu kamu harus menderita, maka itu adalah kasih karunia. Kasih karunia. Alani dona warahu kita mangingot Paulus di ulaun limai ditiki diadil ibana jala diancam dohot hukuman naborat alani marbarita nauli ibana di tigi ancamani justru di bagas salas nyeroha ditarikon ibana mahkamah agungi nang pe ancaman hukuman tu ibana ala dido ibana karena saya dianggap layak menderita. Karena saya dianggap layak menderita oleh karena nama Yesus. Atong amang dot inang malang hamolo dia, malang pergumulan dia nuang natadupi di lingkungan kerja tabe di bagas tabe molo alani haporsiot tado
maka kita dianggap layak untuk itu. Bersyukurlah. Napa duahon marhite hata ni debata di bagasan tikion diarahot dohita dipake debata dohita mabuan barita las niroha. Dipake debata dohita mabuan barita las niroha. Jadi molo dipake debata dohita dang mamereng dang adong syaratna. Apakah saya layak atau tidak? Dang pola adong layak, dang pola adong syarat manang adong tibuna ay molo di pekerja ado di karejo rona tibuna sadia baga do penampilanna umurna sadia. Jadi ya do ja molo di Indonesia molo untuk angkatan ibana ikon adong syaratna tibuna nason ale tiba la ibana tu luar negeri pedek do ibana masuk do ibana lapatanna anggo persyaratan di bajol madui berhubungan tuah doi. Kalaupun ada syarat-syarat dibuat mengenai tinggi pendeknya badan atau kan selalu do dibain salah satu syarat untuk bekerja adalah penampilan yang menarik. Daido je molo hurang penampilan na dang boy masuk gerejo ale molo dituhani dang adong ise do na boy marbarita nauli mabuat barita lasnya roha sudih hita ala molo taringok tu penampilan dang taringok tu pasar ekonomi hita. Ala berhubungan tu pasar dona molo sebab penampilan menarik asa gudang andong panuhor apalagi molo martiga-tiga parfum deido ay molo sales parfum ikon nauri do jaledang boy na malas meridi di si ikon na angur do ala berhubungan untuk tu hanguron kan edang boy do honon na parfum ini wangi buin na tapi badadang meridi kan salah do otomatis ngadi coriti sian kota ala yang go di debata didok mabuan barita nauli barita las niroha sudi hita na me sa tuna magudang ala rap di sehot di batada tu hita to di perbadia lahom mangulahon ulahon lomon niroha ni debata ala ni dona amang dot inang sampai saat ini Tuhan masih mencari orang-orang yang mau dipakainya mencari jiwa-jiwa dan juga mau memakai orang-orang yang dipakai untuk pelayanan besar pelayanan belkesawan dia dang polek komarjamita alai hal na me pe amang dot inang molo olo hita mabembekel na di sapingta berarti sialas sono mahita kan ai meragam nuang akahamolon na tadubyon adong do molo iber kamu amang dot inang coba maju ber kamu na di sapingmu na amang dot inang senyum do hina manang nadang belum tentu kan jalan mulu senyum pe belum tentu boy doh di bohi belum tentu di roha ayarong do jolmon dipaksa untuk tersenyum dipaksa untuk bersuka cita daripada do kejol manaki anong alama status bahagia ale dang kia senyum ina manong kan itu nai tong mari bereng jolma jadi molo ai nama belas ni roha pe ahola di bereng iba olo do orang yang dirindukan hola dibereng seger bangan pitorina ngaruh ibana bu pitor aturan neneng tugas gedo ala hola dibereng ibana iko jolo di jalan apa maju jalan bah heran adok karwa imun ketika berjumpa langsung ada imun naik imun nah ali adong doala kalau dibereng seger bangi ngajonok be pitor lari bana unangnya paju padoti bahina ayah sal paju padoti pitor kok lain kali bajumu kok senyum kok sama aku ngendat tong kan jadi dang nyaman ibana. Jadi ditongani bagas pekan amang dot inang. Jadi molo ditongani bagas na juk merbada si matua dohot parumaid do tahe. Juk di semoga dang mati. Buasa si juk merbada parumaid do si matua. Ala parumain merasa anak ni ina omak nai baswami kudi ngamanguli tuawi. Dungi si matua madok banak kudi. Molo anakku bekolomon roakol benoni. Ujungna tarik menarik mah tuani dodang gotap anak nai kan ditarik parumenna ditarik sima tuana jadi mulu merbada ikoni siro tahe amang dot inang gumodang berlapang dada parumai do sima tua do bah ngamek kalah laki di sana ngasalon sebenarnya dang masalah ise alai
ise managumudang mabigi hatani debata. Isi magumudang mabigi hatani debata. Ma, si matua pitornina sida. Rikot do menghormati no poso tu nama tua. Rikot. Ali nama tua pe, no tua pe, ikor rikot do mengajar-ajari di bagasan labok ni roha, no poso. Ido kan? Ido tong. Jadi dang masalah ise monang, ise namonang, dang masalah ise namonang on. Alai ise magumudang alasian haporsian pabahena mido tarida haporsiomu. Bolong alam gudak kita mabigi hatani debata, lam gudak kita majaha bibel, baik kolam gudang mana taboto, jala taulahon sian bibeli. Ido ibana. Alani dona amang dot dinang si pabualas ni roha mahita. Tumalyang ta. Unang holan alani si molonalong si behenota, adong dohalak dinantikan karena ada yang dibawa. Ngaruh ibana ba? Ido bitorusukun ahadi buakko. Ima, ahadi buakku, berarti dia dinantikan karena materi. Alam molola dibereng, ngaruh ibana. Nah tapi amang dot inang selfie dulu selfie nih nomor foto-foto pe. Ale harawa, adong do kekuatan ni akaina molo ngamar foto. Dak foto mang di dia rumus ni. Ima, boy do namar las ni roha. Lapatan na di dalam segi apa kita boleh membawa sukacita. Jadi narhei kami di adong pembekalan Gen Z, idok. Buasa suduk no poso lam malas tu gereja. Buasa suduk no poso gen imane dokon na Gen Z. Buasa suduk no poso ulomo rohana di online nina. Buasa suduk no poso mertabuni ibana sian naturasna. Ternyata bukan masalah ibadah dan nyanyian. Bukan masalah apa yang diberikan orang tua, tetapi satu hal katanya, mereka merindukan kehangatan dan keramahan. Ibana. Jadi bukan masalah materi. Justru ketika mereka tidak dilibatkan, mereka merasa tidak ada artinya apa-apa. Alani amang dot inang si welas ni roha mahita di bagasan mulutta. Na perpudi mamang dot inang marhiti hata ni debata di bagasan tikyom. Diarahom mahita gabe sip nama buan halua mahita pembebasan. Gereja harus membawa pembebasan, kita jemaatnya juga harus membawa pembebasan bahwa Tuhan telah datang ke tengah-tengah kita sehingga kita ketika membawa pembebasan maka kita juga menjadi berkat. Jala didok dia siai, jala tarbarita dia kabangso perbegu pino pernasida, jala nasida di tonga-tonga dia kabangso. Sude halak namar nida nasida tadon nama. Nasida do pino parni na pinasu pasuni. Jahoba, tabuam malas nirohai, tabuam ma halwoni. Amen martang yang maita. Alia manami na di banu gicang noliate dot puji-pujian di pasahat rohanam tuho di hakolongan di roham do di dinggan di basam nambar mudu-mudu hami jalan aparorot tami sahatro di bagasan tikyon amang nabasa nungarap hami manangihon jamita di bagasan tikyon hodo di batana mangurupi narap dot tami nama jaga hami nama ngajari hami nambar mudu-mudu hami ganupari ganup tiki di dongani hodo hami wakam masalut naruas ni huriam di tongani parngulan nasi desi ganupari gudang hamolon gudang ilu-ilu gudang nasinita ni rohana sida gudang akalas ni rohana sida gudang nang siado nasida rapot doto mana sida Tuhan wa kami nang di bagasan tikyon amang nabasa ruas ni huriam namar ulang tahun di bagasa samingguon sai tabay kacang numur las ni roha gugo mulaulaon jala sai patau nasida makka malateo dengan di basam wa kami nang di bagasan tikyon ruas ni huriam namar sahid jala ikon majalahi kunjungan tu rumah sakit imang amang natadis manik amang pesta robet siahan amang sihol abarita amang dendri samosir inang situa borgurning inang nyonya situa sibolon borna 70 amang situa agus simajutak asimaroham Tuhan dawani mana sida saya totong papirto di nasida madelani ari-ari na nilohom muta nasida
Wa kami nang di bagasan tikion saluhutna namasa di naneng ulon di tonga-tonga ni huriam di ibadah kategorial ibadah tengah minggu sai homo Tuhan debata masuk-masuk perhala duni huriam lahu makubasi jalal rap do ruas ni huriam di bagasan haret tahun songon dalan ni huriam paconokon asin ruham jamita tu ruas ni huriam asa margogo madalani ari-ari nani homo amang nabasa huwa kami menang di bagasan tikion barita habut ni roha di naung borhat jumolo ima inang nyonya manalu di antoro dang sotaragamon tarilu amang manalu dot yanakonna apuli papirto dina pargogoi pasu-pasu Tuhan amanami sekeluarga asimaruham di keluargon patuk akan rekod dina sida wa kami ma nang sudi kepanitiaan nadong di huriam kepanitiaan Pokja kepanitiaan retreat sekolah minggu dohot remaja anggia ma dohot kepanitiaan Gotilon anggia ma merdalan di bagasan hadengganon haulion muliati mamang nabasa godang si pasaton nami tuho sejalo me Tuhan jala seho mamangalion akan ada kok diami pasu-pasu ma perekonium yan ya karuas ni huriam ditongan ya kepergumulan nang saya margugo na sida mangadopi aka molone pangopokam nami Tuhan sesama dosa nami asatung tamam gawe anakon mangasang Kristus Yesus martanya kami tuho amen. Tala sumahatan ni debata maritina maridehita huhut pasahat pilihan. Tung basa
de bata amanami na di banua gijang, hodo haroruan ni salut sileo leon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masien na nileo mitu hami pelen nami tuho, say jalo mega iwap na khusus di julung. Paso-paso may jala ramoti asa uparasya kami pelenon, pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite totim, asalam utadami gudang ni seleoloh mitu hami, asalam girgir hami madok moleate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tanami debat ama anak dokto di parbadia nabadia doho jalagok hamuliom muliat portibion pinuji jala pinasangap mahoro di saleling-lelingna al asini roham nong sahat tuhami dohot sudiru huriam namalas ni roha duami nuaing ala nong di papatar jala di patadaw ko tuhami hadiriomu holong ni roham asini roham labas ni roham hasesan ni dosa hangolua sogot arta silono musogot rodium sidabuam musogot naso habilanga do sudinai naso dung ni atusan ni colma di patorako do tuhami naso dung ni ida ni colma di patarida kodo tuhami naso dung hinasi holan ni portibio di wokodo di hami naso tarhalia portibio di kodo tuhami alani pasatami matuho daging nami tordinami rohanami rodi saluhutna di hami asa patowo muhami tuharajom muna di banua gijang Odo manop pahami ubah tubuh hami Tuhan siang anon. Setopa jala pe baru mahami asa tubuh hami padu alihon. Jala gabe partohap dia sanganon naro sogot di labung mi. Nauduk jala serep dorohanami rotuho mangaliho rohanami. Saya bahem mai inganamu. Saya homa mangula jala margogo di bagasan hami. Saya paujung ulaun naung pinuk kamu di hami. Naung sinahapommu guarmu tuhami. Naung tardidi hami tu bagasan guarmu nabadiai. Asa hami di ho jala ho di hami. Salam tanggali rohana buruk siak kami jala solukon rohana baru tuhami. Asa badia paranginami. Babua nong mau liate rohanami tuho. Saya pergogoi mahami. Aso parangi ho kami sudena di dokmu tuhami. Babua nong tutu hami aka anakmu jala pania di hangoluas sogo. Saya payan barita nauli di hami. Asa adong pergogo nami. Saleli kubulu sami hasiang anon. Saya patugu ha porsion nami marhiti to di parbadia sahat ro di hamatian. Asa sahat kami tuho. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amen ali amanami na di banua gijang. Saya penarbadia maguarmu. Saya roma harajamu. Saya saut nolomo di roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leo matuhami sadarion hangoluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na merdosa Tuhan. Unak kami togio tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon madamena
tutor di munabi.